Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Only Kasuka bersama Hilpan Maca. Kali ini kita akan membahas seputar dunia musik, atau yang akan lebih spesifik lagi, kita akan membahas tentang salah satu alat untuk mendukung efektivitas suara dari sebuah alat musik, yaitu gitar elektrik. Apa itu namanya? Betul sekali, efek gitar. Nah, sebelum kita bahas lebih lanjut, silakan di like dulu, subscribe, komen, dan nyalakan loncengnya supaya bisa dapat terus updatean yang terbaru seputar dunia musik dari Only Kasuka. Oke? Nah, yang pertama, kita bahas dulu definisi dari sebuah efek gitar. Efek gitar adalah perangkat elektronik yang digunakan untuk memodifikasi suara gitar. Beberapa jenis efek gitar yang umum digunakan, yang pertama ada overdrive atau distorsi, di mana efek ini bisa menghasilkan suara gitar menjadi lebih keras dan berat, yang kemudian bisa dipakai untuk para musisi rock, blues, atau yang membutuhkan efek distorsi lainnya. Kemudian ada juga efek jenis reverb yang membuat suara gitar terdengar seperti berada di sebuah ruangan yang besar atau ruangan konser. Kemudian ada lagi hasil modifikasi efek, yaitu delay. Efek ini bisa menghasilkan suara gitar terdengar seperti gema atau pengulangan. Kemudian ada lagi jenis karakter suara chorus yang menghasilkan suara gitar terdengar seperti ada lebih dari satu gitar yang dimainkan secara bersamaan. Ada lagi hasil pengembangan dari efek gitar adalah bunyi flanger. Efek ini bisa menghasilkan suara gitar terdengar seperti ada efek sapuan atau gelombang. Kemudian dikembangkan lagi menjadi phaser yang bisa menghasilkan suara terdengar seperti ada efek pergeseran fase yang unik. Efek gitar bisa digunakan untuk menciptakan berbagai jenis suara gaya bermain, mulai dari rock, jazz, dangdut, dan banyak genre lainnya yang makin terus berkembang. Banyak gitaris yang terkenal menggunakan efek gitar untuk menambahkan dimensi dan karakter pada suara gitar mereka. Nah, beberapa jenis efek gitar yang umum digunakan oleh gitaris terkenal, antara lain jenis super overdrive. Biasanya dipakai oleh gitaris profesional untuk mendapatkan suara hangat dan renyah, cocok untuk gaya musik klasik rock hingga blues. Kemudian ada lagi baby overdrive yang memberikan suara jernih dan kerenyahan yang unik, cocok untuk gitaris yang memainkan musik dengan warna berbeda. Ada lagi jenis distorsi lainnya, yaitu blues driver. Efek ini menghasilkan suara combo klasik Amerika dengan kerenyahan yang lebih ketat dan attack yang lebih cepat. Kemudian ada lagi super chorus yang membuat efek gitar terdengar seperti ensemble, penuh dan berkilauan, dan sangat cocok untuk mempermanis suara dari gitar kalian. Kemudian ada lagi jenis delay yang menciptakan efek echo dan soundscape bertingkat. Delay dapat meniru suara mesin, delay analog, atau dead vintage. Nah, itu sedikit tentang karakter suara efek. Dan yang terakhir, ada dua jenis efek yang saat ini dipakai oleh para musisi, yaitu efek analog dan digital. Apa aja perbedaannya? Nanti kita akan bahas lagi di
sesi berikutnya. So, ikuti terus channel Only Kasuka bersama Irfan Maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Only Kasuka.